Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ юлташӑмӑрсем. Ҫӗнӗ куна ырӑ та савӑк кӑмӑлпа, лайӑх кӗвӗпе, ҫутӑ ӗмӗтпе, пысӑк шанчӑкпа кӗтсе илме сунатпӑр сире. Паян вара, туссем, раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗ, эрне кун сирӗнпе ир-ирех паян Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Ну, мӗнех, юлташӑмӑрсем, паян вара эпир яланхиллех сире илемлӗ юрӑпа савӑнтарӑпӑр, ырӑ кӑмӑл ҫӗклӗпӗр тата, паллах, ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илмелли пирки те каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑнпа та, туссем, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Сире юрӑ парне пултӑр тархасшӑн. Вӑрман уй-хирӗсем шап-шур юр айӗнче. Юр айӗн хуласем, юр айӗн ман тӗнче. Шап-шур юр пӗрчисем вӗҫеҫҫӗ ман тавра. Лекеҫ хӑш-пӗрисем куҫа-и тутана. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шап-шурӑ юрӑ пӗрчисем ӳкеҫҫӗ пит ҫине. Куҫҫуль пек ирӗлсе капатӗҫ чӗрене. Юрлас килет паян ман шура юрӑ ҫинче. Тухать-ҫке ӑшӑмран пин юрӑ сан ҫинчен. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Лавкка-лапка юр ҫӑвать, хура ҫӗре шуратать. Хура ҫӗре шуратать, ҫӗнӗ ҫул та ҫывхарать. Чӑн та, юлташӑмӑрсем, акӑ сисместпӗр те тепӗртакран темиҫе кунтан 2021 ҫула вирхӗнсе кӗрсе кайӑпӑр. Ҫитес ҫул вара вӑл. Шурӑ тимӗр вӑкӑр ҫулӗ тесе палӑртаҫҫӗ хӗвелтухӑҫ гороскопӗпе. Шурӑ ҫак тимӗр вӑкӑр ҫулне вара вӑл пирӗн тӗп символ пулса тӑрать те. Шурӑ вӑкӑр ҫулӗ пулӑмсемпе тата ӗҫсемпе пуян пулӗ эпир шанатпӑр, паллах. 2020 ҫул хыҫҫӑн 21 ҫулта ҫанӑсе тавӑрса ӗҫлес ҫапла, Ксюша? Ҫавӑн пекех тата вӑл кӑмӑллӑрах та лайӑхрах пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Пиртен кашни мӗн ӗмӗтленнине, мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртме пултарӗ, паллах. Вӑкӑр паха йышши ҫеҫенхир выльӑхӗ. Анчах та кирлӗ пулсан вӑл вӑйпа ҫул хурса пыма та хӑвӑрт пултарать. Апла пулин ӑна ҫакӑн пек ӗҫсем тума ирӗк памалла мар. 2021 ҫул палли вӑл тимӗр. Вӑл ҫирӗплӗхе, шанчӑклӑха пӗлтерет. Ҫул хуҫи сӑмаха тытма пӗлекен, чӑтӑмлӑ тата таса кӑмӑллӑ ҫынсене ҫеҫ кӑмӑллать. Енчен те сирте ҫакӑн йышши паха енсем пулмасан, вӑкӑр мӑйракипе тӗкме те пултарать. Эп ахальтен каламарӑм ӗнтӗ, туссем. 21 ҫулта ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле терӗм. Мӗншӗн тесен, туссем, вӑкӑр вӑл ӗҫлеме юратать, ӗҫе юратать. Ҫавӑнпа вӑл ӗҫчен ҫынсене хисеплет, юратать. Вӗсене пулӑшса пырать, карьера тума та май парӗ. Унсӑр пуҫне ҫемье ҫавӑрассине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫитес ҫул ӑна ҫавӑрма, ҫирӗплетме тата пысӑклатма чи лайӑх вӑхӑт шутланать. Вот ҫапла, туссем. Ну, апла пулсан, пирӗн телекуравҫӑсем ҫакна шута илессе эпир шансах тӑратпӑр. Унччен астӑватӑн иртнӗ кӑларӑмра пирӗн патра ЗАГС ӗҫченӗ пулнӑччӗ. Паллах, вӗсем паллах, мӑшӑр ҫавӑракансем сахалтарах пулнине палӑртчӗ. Анчах та тепӗр ҫул, 2021 ҫулта ҫемье ҫавӑракансем тата ҫемьере йыш хушӑнасса эпир шансах тӑратпӑр. Чӑнах та, мӗншӗн тесен 2020 ҫулта кӑҫал кӑш ҫеҫ йывӑрлӑхсем пулчӗҫ, хӑшӗ-пӗрисем шутларӗҫ пуль ӗнтӗ, тепӗр ҫул ирттерӗпӗр тесе вара кӑҫал 2021 ҫулта чӑнах та туйсем, туйсен шучӗсем ик хут та нумайрах пуласса шанатпӑр эпир туссем. Тата паллах, ҫемьере те ача сасси янӑрасса шансах тӑратпӑр. Паллах, ҫемьере ача сасси вӑл яланах янӑраса тӑмалла. Ҫӗнӗ ҫула ӑҫта кӗтсе илмелле-ха? Ҫитес ҫул символӗ мӑнаҫлӑха тата мухтанчӑклӑха юратмасть. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ 2021 ҫула тӗп килте тӑвансемпе, ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле кӗтсе илме тӑрӑшмалла. Сӗтел хушшинче чи хаклӑ та ҫывӑх ҫынсене пухмалла. Мӗншӗн килте кӗтсе илмелле-ха, Ксюша? Мӗншӗн тесен вӑкӑр вӑл килти выльӑх. Килти выльӑх. Ҫавӑнпа та вӑкӑр ҫулӗ ҫапла калать тет. Килте ҫывӑх ҫынсемпе ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илмелле туссем. Мӗн тӑхӑнмалла-ха вара 2021 ҫула кӗтсе илнӗ чух? Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ. 2021 ҫул хуҫи ҫутӑ тӗссем кӑмӑллани паллӑ. Мӗншӗн тесен 21 ҫул вӑл шурӑ тимӗр вӑкӑр ҫулӗ. Хӑвра валли тум хатӗрленӗ чух шурӑ и ӑна ҫывӑх тӗссен палитрине ҫутӑ хӑмӑр, шупка сарӑ тата ытти те шута илмелле. Люрекспа е пайеткӑпа илемлетнӗ йӑлтӑркка пусмаран ҫӗленӗ кӗпе те вырӑнлӑ пулӗ. Шухӑшласа кӑларнӑ стиле аксессуарсем хушмалла. Ҫакӑ арҫынсене те, хӗрарӑмсене те пырса тивет. Ну, да, тумсем ҫинчен калас пулсан, Ксюша, шурӑ вӑкӑр ҫулӗ вӑл, шурӑ вӑкӑр вӑл ытларах килте ҫӗленӗ япаласене юратать тет. Туяннисене мар, килте ҫӗлемелле тет. Кӗпесене А енчен те килте ҫӗлеме пӗлместӗн пулсассӑн вара ирӗксӗрех лавккаран туянмалла. Чӑнах та. Ҫывӑх ҫынсенчен пулӑшу ыйтмалла. Ӑнланмалла. Кил таврашне тӗрӗс илемлетмелли пирки те манса ан кайӑр. Вӑкӑр куҫа шартаракан тӗссене тата искусственнӑй япаласене юратмасть. Тата ҫакна та асра тытмалла, интерьерта хӗрлӗ тӗс пачах та пулмалла мар. Ҫак тӗсрен вӑкӑр кӑтарса каять, тарӑхса каять. Пире вара ырӑ та лӑпкӑ ҫул хуҫи кирлӗ. Йывӑҫран тата металран тунӑ капӑрлӑхсем те кил таврашне илем кӳрӗҫ. Чӑнах та вӑкӑрсем вӗсем хӗрлӗ тӗсе юратмаҫҫӗ тесе. Мӗншӗн тесен хӗрлӗ тӗс вӗсене тарӑхтарать, тарӑхтарать. Ҫавӑнпа та ытларах шурӑ тӗс тӑхӑнма тӑрӑшать. Вот, Ваня, эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ вӑкӑр ҫулӗнче ҫуралнӑ. Тӗрӗс, эпӗ вӑкӑр ҫулӗнче ҫуралнӑ. Сана хӗрлӗ тӗс тарӑхтарать-и? Эп ытларах тӗрӗссипе каласан, Ксюша, хӗрлӗ тӗс пирки калама пултараймастӑп, эп ытларах симӗс тӗс кӑмӑллатӑп. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, симӗс тӗсе ытларах... Ҫанталӑк, ҫутҫанталӑк, ытларах чухне лидерсем. пуҫ пулма юратакан ҫынсем суйласа илнине палӑртаҫҫӗ. Эп вӗсен шутӗнче мар. Ну, калама пултараймастӑп. Апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ чух вара салатсем тӗп вырӑн йышӑннине шута илмелле. Енчен те эсир оливье хатӗрлетӗр пулсан, унта ӗне ашӗ ямалла мар. Асра тытӑр ҫакна, туссем. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ ҫул салачӗсен патши ҫумӗнче пахча ҫимӗҫ, техӗмлӗ техӗмлӗ ҫиме юрӑхлӑ курӑксенчен хатӗрленӗ салатсем те пулмалла, мӗншӗн тесен вӑкӑр вӑл курӑкпа тӑранать. Ҫапла. Ваня унччен палӑртрӗ ӗнтӗ, ӗне, пӑру аш-какайӗнчен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ пулмалла мар. Ку вӑл пӗрре. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп каҫӗ валли кӑвакал, хур, кӑркка, чӑх тата путене пӗҫерӗр. Ҫӗнӗ ҫул хуҫине савӑнтарас тесен уяв валли сӗт-турӑх апачӗсем пулни те питӗ кӑмӑллӑ. Апла пулсан сӗтел ҫине сырсем, сӗтрен вӗретнӗ соуссем, десертсем те лартмалла туссем. Пӗтӗмӗшлетсе каласан, ҫак уявра йывӑр апатсем хатӗрлеме кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен вӑкӑр ансатлӑха тата пахалӑха юратать. Ага, тата ҫавӑн пекех тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫӗнӗ ҫул каҫне енчӗкре пластик карттӑсӑр пуҫне тата хут тимӗр укҫасем пулнине асӑрхаттарса хӑварас килет. Шӑп ҫур ҫӗрте кӗсьене укҫа хума ан манӑр. Ҫакӑн пек туни укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫлӑх илсе килӗ. Апла пулсан, ман шутпа кӗсьеллӗ япала тӑхӑнмалла. Чӑнах. Ага. Вара ҫур ҫӗр ҫитсен сехет тӗпписем 12 ҫапнӑ вӑхӑтра ала укҫа тытмалла е кӗсьене укҫа ямалла. Сӑмах май, кунта вӑкӑр пирки анчах мар, кашни ҫулах ӑна Ҫӗнӗ ҫул каҫҫине чиксе хумалла. Эпир 2020 ҫула кӗтсе илнӗ чухне ун пек туман пуль, Ваня. Эп те ҫавӑн пекех шутлатӑп. Манса кайнӑ пулмалла. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ ҫула кӳренӳсемпе кӗтсе илни начар паллӑ, туссем. Ятлаҫнӑ пулсан мирлешӗр. Тӗп-тӗрӗс калатӑн. Тата ун пек калас пулсан, Ҫӗнӗ ҫула кӗриччен пӗчӗк парӑмсене те тӳлесе татмалла. Тӗрӗс калатӑн, Ваня, чӑнах та Ҫӗнӗ ҫула кӳренӳпе тата парӑмсемпе кӗтсе илес марччӗ. Паллах, ку вӑл ипотека кредит пирки мар, сӑмах ун пирки мар. Ҫавӑнпа та ытти енчен те унта тӑвансенчен, юлташсенчен пӗчӗкрех укҫасем парӑма илнӗ пулсассӑн, вӗсене кивҫен илнӗ пулсассӑн, ҫак парӑма татмаллах. Ну, Ҫапла, туссем, эпир паян шурӑ вӑкӑр ҫулӗ пирки калаҫатпӑр-ха. Ҫитес вӑхӑтра как тепӗр эрнерен те сахал вӑхӑт тӑрса юлчӗ. Тата ун ҫинчен калаҫӑпӑр. Халь вара сире халласа илемлӗ юрӑ парне пултӑр тархасшӑн. Ҫуркуннепе чунӑм вӑранать, Ачалӑхӑм куҫ умне тухать. Ял варри. Алена Сергеева пире илемлӗ юрӑ парнелерӗ. Ҫавӑнпа та ҫак юрра итленӗ вӑхӑтра темшӗн эп ачалӑха таврӑнтӑм. Чӑнах та Ҫӗнӗ ҫул вӑл ытларах чухне ачалӑх кунӗсемпе ҫыхӑнса тӑрать тесе калас килет. Анчах та пурпӗрех эпир ӳссе ҫитӗнсен те пурпӗрех Ҫӗнӗ ҫулта ҫак асама кӗтетпӗр, ҫак асамлӑха эпир шанатпӑр. Тепре тесен эпир халӗ те ачасем пуль тесе шутлатӑп, Ксюша. Чун-чӗрере ман шутпа ҫын кирек миҫере пулсан та унӑн пурпӗрех ҫак ачалӑх туйӑмӗ вӑл ҫухалмасть пек туйӑнать мана. Эпир халӗ те Хӗл Мучине, Юр пикене кӗтетпӗр Ҫӗнӗ ҫулта. Ҫавӑн пекех эпир парнесем кӗтетпӗр тата ман шутпа ку никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Эпир Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илнӗ чухне сехет тӗпписем 12 ҫапнӑ вӑхӑтра эпир яланах хамӑр ӗмӗтсем пирки шутлатпӑр. Чӑнах та асамлӑха путатпӑр ҫак вӑхӑтра. Асамлӑха путатпӑр, вӗсем пурнӑҫланасса эпир шансах тӑратпӑр. Паллах, ӗмӗт тӗллевсем пирӗн пурнӑҫланчӑр тесен чи малтанах хамӑрӑн тӑрӑшмалла. Паллах, унта Турӑ пулӑшса пыни те, шӑпа тӗксе пыни те, хамӑр тӑрӑшни пӗтӗмпех ҫакӑ пулсан, паллах, ҫак ҫитӗнӳ пулатех пуль тесе шутлатӑп. Эс унччен анчах парнесем хатӗрлеме пирки каланӑччӗ ӗнтӗ. Парнесем пирки калас пулсан, шурӑ вӑкӑр вӑл каллех шурӑ тӗслӗрех парнесем юратать иккен. Кунта шурӑ ылтӑн, платина, кӗмӗлтен Сарӑ ылтӑн пулсан та лайӑх, Ваня. Сарӑ ылтӑн вӑл сарӑ тӗслӗ. Шурӑ ылтӑн ҫавӑнпа та шурӑ ылтӑн, платинӑран тата кӗмӗлтен тунӑ парнесем. Ага. Анчах та кӑҫал нухратне пӗр хатӗрлесе ҫитернӗ ун пек парнесем валли. Ну, камӑн тен нухрачӗсем пур та пулӗ, кам вара енчен те, паллах, металлтан е паха металлтан тунӑ парнесем парнелеме май ҫук пулсан, йывӑҫран тунисем те питӗ кӑмӑллӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та кил-ҫуртра усӑ курмалли парнесемпе ытларах чухне тӑвансене савӑнтарма тӑрӑшӑр тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ксюша анчах каларӗ, енчен те сирӗн кӗсене кӗҫех перекетлес килет пулсан, хӑвӑр алӑран ӑсталанӑ, ӑсталанӑ, йывӑҫран ӑсталанӑ парнесем парнелеме юрать. Йывӑҫран кӑна мар ӗнтӗ, анчах та ман шутпа тӗслӗхрен енчен те кил хуҫи хӗрарӑмӗ апат пӗҫерме кӑмӑллать пулсан, ман шутпа ӑна ывӑс парнелеме пулать. Арҫынсене мӑлатук парнелеме юрать ҫапла вӗт-ха. Унта тимри те пур, йывӑҫҫи те пур. Ҫатма парнелесен. Ҫатма парнеленишӗн тата та пушшех савӑнап, Ваня. Эс питӗ кӑмӑллӑ мӑшӑр. Ҫатма вӑл яланах кирлӗ. Ну, юрать, юлташӑмӑрсем, тата паллах пирӗн ҫӗнӗ ҫула парнесемсӗр пуҫне тата ҫирӗп сывлӑхпа, телейпе кӗтсе илесчӗ. Паллах, сывлӑха ҫирӗплетме вара пире спорт пулӑшса тӑрать. Чӑнах та, ҫӗршыври чи вӑйлӑ физкультурниксем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ. Кисловодск хулинче иртнӗ пӗрремӗш ГТО вӑйӑсен фестивальне 32 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Александр Ефремовпа Эмилия Концова уйрӑм тупӑшура медальсем ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха. Акӑ вӗсем нумаях пулмасть Ставрополь тӑрӑхӗнчи Кисловодскра иртнӗ фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ хастарсем. Алексей Леонтьев, Лиана Чернова, Александр Ефремов, Эмилия Концова, Сергей Николаев, Светлана Элендеева тата регион операторӗ Дмитрий Васильев. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне чи ҫаврӑнӑҫуллӑ та вӑйлӑ спортсменсем кӑна лекме пултарнӑ. Икӗ куна яхӑн вӗсем спортӑн тӑватӑ тӗсӗпе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Александр Ефремов алӑпа туртӑнас енӗпе чи лайӑххисен йышне лекнӗ. 34 хут туртӑнса хӑй категорийӗнче иккӗмӗш, пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ӳркене ҫук. Эпӗ хам ирпе тӑрап. Садие атьсене ҫырас шкула пилӗк ҫулта тӑрап та пӗр ҫур сехет 40 минут спорт ҫине вырӑн хам валли тупап. Кисловодск хулинче ГТО игринче пултӑмӑр. Унта эпир лайӑх чӑваш команди пирӗн выступать турӗ. Эпӗ хам унта кайнӑшӑн питӗ вӑйлӑ савӑнап. Унта вообще вӑйлӑ, прям мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Полиатлон енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ Лиана Чернова Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнишӗн ҫав тери хӗпӗртерӗм тет. Кисловодскра иртнӗ ӑмӑртура 18-19 ҫултисен йышӗнче Лиана лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Ҫак соревнованинче эпир петӗмӗр, гибкость тӗрӗслерӗмӗр, вис ҫинче тӑрса хамӑра отжимани турӑмӑр, унтан 60 метр чупрӑмӑр. Тепӗр ҫул питӗ пысӑк ӑмӑртусем пулмалла ҫак ГТОпа, 90 ҫул. Ҫавӑнпа та манӑн унта пулса курас килет. Унта пулса курмашкӑн эпир хатӗрленме пуҫлатпӑр халех. Ҫак командӑпа ҫавӑнта кайса курсассӑн питӗ лайӑх пулать. Спортпа туслӑ ҫын ӗҫре те хастар, вӗренӳре те тӑрӑшуллӑ. Вӑл йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать, темле лару-тӑрура та ҫухалса каймасть. Ҫакна ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен фестивалӗ черетлӗ хут ҫирӗплетсе пачӗ. Сӑмах май ҫитес ҫул вӑл Белгород хулинче иртӗ. Ҫапла юлташӑмӑрсем ҫӗнӗ ҫула ҫирӗп сывлӑхпа кӗтсе илесчӗ. Паллах, пирӗн сывлӑх хамӑртан нумай килнине манса ан кайӑр. Ҫавӑнпа та чӑнах та урамра ҫанталӑк питӗ ултавлӑ. Паян ӑшӑрах пек, тепӗр кунне сивӗрех пек, анчах мӗнле пулсан та ӑшӑрах тӑхӑнма тӑрӑшӑр. Ку вӑл пӗрре тата ҫавӑн пекех ирсерен зарядка пирӗнпе пӗрле зарядка тума манса ан кайӑр. Енчен те чӑнах та зарядка тума вӑхӑт ҫукрах пулсассӑн, ман шутпа ӗҫе хӑш-пӗр чухне ҫурран та ҫитме пулать. Ку вӑл питӗ лайӑх пек туйӑнать мана. Енчен те ӗҫе питӗ хытӑ васкатӑр пулсассӑн, ман шутпа ӗҫ хыҫҫӑн ҫапла урама тухса хуллен майпен утса киле ҫитме те пулать. Уҫӑ сывлӑшпа киленсе, паллах, утни те вӑл ҫав тери усӑллӑ. Усӑллӑ. Чӑнах та, туссем, 2021 ҫул вӑкӑр ҫулӗ терӗмӗр. Вӑкӑр вӑл вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ килти выльӑх. Ҫавӑнпа та, туссем, пирӗн те вӑйлӑ пулмалла, ҫирӗп пулмалла, ҫирӗп пулмалла тесен, ҫирӗплӗхе вара вӑйлатас тесен, паллах, пирӗн хусканусем тумалла, спортпа туслӑ пулмалла. Аканчӑхи пӗр сюжет пӑхрӑмӑр, ГТО нормисене унта пурнӑҫламалла терӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ, чӑнах та. Тен, пирӗн те, Ксюша, иксӗмӗрӗн ҫакна кӗҫех тӑрӑшса пӑхмалла. Ну, Ваня, эпӗ унччен сана палӑртнӑччӗ, эпӗ мӗнле спортпа туслӑ пулнине. Вӑл ман кӗрешӳ тата ҫӑмӑл атлетика. Ирхине, чӑнах та, ирхине вӑрансан эпӗ ыйхӑпа кӗрешетӗп. Кайран вара ӗҫе чупатӑп. Вот ҫавӑн пек манӑн спорт енӗ вӑл. Ӗҫе васканӑ вӑхӑтра хӑйне евӗрлӗ хусканусем сан. Паллах, унсӑр мӗнле ӗнтӗ. Ну, апла пулсассӑн халӗ вара юлташӑмӑрсем сире валли илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ҫак юрӑпа вара айтӑр-ха илемлӗ хусканусем тӑвар, ташласа илер. Кам пӗлет, тем теприсем зарядка та тӑвӗҫ. Апла пулсан пирӗнпе пӗрлех пулар. Сире халласа юрӑпа. Упӑшкана юрас тесе ирпе ирех тӑратӑп. Ан вӑрантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Ан вӑрантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Упӑшкана юрас тесе шӑрттан кукӑль тӑватӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе умне пырса лартатӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе умне пырса лартатӑп. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепре ӑҫтан тупмалла? Упӑшкана юрас тесе кӗрӗк тӑхӑнтартатӑп. Пурте ӑмсанччӑр тесе галстук ҫыхса яратӑп. Пурте ӑмсанччӑр тесе галстук ҫыхса яратӑп. Упӑшкана юрас тесе килте тирпей тытатӑп. Ӑна лайӑх пултӑр тесе ӑш сӑмахсем калатӑп. Ӑна лайӑх пултӑр тесе ӑш сӑмахсем калатӑп. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепре ӑҫтан тупмалла? Упӑшкана юрас тесе пылсари те тӑватӑп. Чӗвӗл-чӗвӗл сассӑмпа хунямана мухтатӑп. Чӗвӗл-чӗвӗл сассӑмпа хунямана мухтатӑп. Упӑшкана юрас тесе юрла-юрла ӗҫлетӗп. Ӑна килӗшес тесе фитнес-клуба ҫӳретӗп. Ну, мне юлташӑмӑрсем тепӗр хутчен пурне те хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑм малаллах пырать. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексин туссем. Эпир сире пурне те ырӑ та савӑк кӑмӑл сунатпӑр. Тата ҫавӑн пекех тепӗр темиҫе кунтан эпир сирӗнпеле ҫӗнӗ 2021 ҫула кӗтсе илӗпӗр. Тепӗр ҫул вара вӑл шурӑ тимӗр вӑкӑр ҫулӗ. Сӑмах май каласан, Ваня, эсӗ шӑпах вӑкӑр ҫулӗнче ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак вӑкӑр ҫулне мӗнлерех кӗтсе илме хатӗрлентӗн-ха? Тӗрӗсле пӗлетӗн, Ксюша, вӑкӑр ҫулӗнчен эпӗ нумай пулӑмсем кӗтетӗп, лайӑх ырӑ пулӑмсем кӗтет. Мӗншӗн тесен вӑкӑр ҫулӗ вӑл ман ҫул, апла пулсан ҫак ҫула ман тухӑҫлӑ ирттермелле, мӗн лартнӑ тӗллевсене пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртмелле, май пур таран шанӑҫсем тата тӗллевӗсем вара мӗнлерех санӑн? Тӗллевӗсене вӑхӑтсӑр уҫма юрамасть теҫҫӗ. Тӗрӗс калатӑн, Ваня. Ну, тепӗр ҫул ҫак вӑхӑталла эпир паллах ҫак пӗтӗм 2021 ҫула пӗтӗмлетӗпӗр-ха. Халӗ вара ку ҫак сехетре эпир кӑҫалхи ҫула пӗтӗмлетӗпӗр, ҫавӑнпа та эсир пирӗнпе пӗрле пуласса шансах тӑратпӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп, шурӑ шур кӳл умӗнче илемлӗ витаминче. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савни ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савни ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть, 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 пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Кунчу сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савни ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савни ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть, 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 пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Каҫ пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп. Эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, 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 пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун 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 пурӑнаймасть. Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Алина Федорова тата Денис Пугач юратать, юратмасть тесе юрлаҫҫӗ. Пӗр иккӗленмесӗр калама пултаратӑп, юратать. Чӑнах та, кун пирки нимӗн те ан иккӗленӗр. Паллах, юратупа, кил-ҫуртри ӑнланупала ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илмелле пултӑрччӗ сирӗн. Паян вара раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗ эрне кун. Чӑнах та, вӑхӑт ҫав тери пӗр шелсӗр шӑвать. Ир пулать те каҫ пулать. Анчах та мӗнле пулсан та кашни куна пирӗн тухӑҫлӑ ирттерме тӑрӑшмалла. Кашни кун вӑл пирӗншӗн ырӑ пулӑмсемпе палӑрса тӑтӑр. Паянхи кун вара ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Кунран кун рубрика тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Паян хӗвеланӑҫри христиансем Раштав уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсен паянтан нартӑван вӑхӑчӗ пуҫланать. 1921 ҫулта Чӑваш автономи облаҫӗн прокуратурине йӗркелеме йышӑннӑ. 1961 ҫулта республикӑри психиатри пульници уҫӑлнӑ. 1984 ҫулта Шупашкарта Максим Горькие халалласа палӑк уҫнӑ. Ҫак ҫыравҫӑ чӑваш ҫӗрӗнчи литература ҫитӗнӗвӗсене тимлесех тӑнӑ, вӗсем пирки тӑтӑшах пӗтӗм Раҫҫее хыпарланӑ. 1990 ҫулта Шупашкарта Чебоксарские новости ятпа хула хаҫачӗн пӗрремӗш номерӗ пичетленсе тухнӑ. Паянхи кун вӑл вырӑсла тухса тӑрать. 1993-мӗш, 1994 ҫулсенче ун ҫумӗнче Шупашкар ятпа чӑвашла хушма кӑларӑм та тухса тӑнӑ. Тутарстанри Пӑва тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Мертлӗре сӑвӑҫ, драматург, тӑлмачӑ, Чӑваш СССРӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Кӑлкан ҫут тӗнчене килнӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчи Анат Тимерҫен ялӗнче Анисия Васильева княгиньӑна Ваҫҫа Аниҫҫи, чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм поэчӗ ҫуралнӑ. Вӑл вӗрентекен те пулнӑ. 1907 ҫулта унӑн Ялта сӑввипе Хура халӑх поэми Хыпар хаҫатра пичетленсе тухнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кивҫурт Енӗшре Чӑваш СССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, чун-чӗререн эпир саламлатпӑр тӑссем. Паллах, сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ҫавӑн пекех илемлӗ юрӑпа пӗрлех сире ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тархасшӑн. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшламан эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс-сипетлӗн илсе кӗрет чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗре юри. Эп ӳстеретӗн ҫӗре ҫырли, сар пикеҫӗм сана валли. Пиҫнӗ ҫимӗҫ ватӑлӗ. Эс таса татале. Сар пике сатамӑрсан, ҫырлапа хӑнатӑван. Сар пике сатамӑрсан, ҫырлапа хӑнатӑван. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк тӗтрӗм шурӑ карабир. Яли мур хӑть халь хӗтелӗк, кӗтнӗ шилӗк туй эпир. Сан ҫинче пек ҫӗнӗ ҫӗлӗк, ман ҫинче пек туй тутри. Ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗлӗк пулӗ савӑк туй юри. Санне йӳртӗм сарӑ йӑр, татма вырӑн сармӑйӑр. Иккӗн ларнӑ тӑрантас, пӗр васкатӑр ма чарас. Тур килчӗ сарӑ хӗр, тур тухрӗ сарӑ хӗр. Тур килчӗ сарӑ хӗр, тур тухрӗ сарӑ хӗр. Кунӗ-ҫӗрӗн хӗлӗн. Ирӗн-ҫирӗн шухӑшра ман эс кӑна, Сарӑ ҫу пек эс сиветӗн илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри, Ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Эпир ҫӗре ҫырли, сар пике сана валли, Виҫне ҫимӗҫ манӑле. Эс татсассӑн татӑлӗ. Сар пике сана пырсан, ҫырлама хӑна тӑван. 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 Ҫырлама хӑна тӑван. Ҫырлама хӑна тӑван. Ну, чӑнах та юлташӑмӑрсем юрату вӑл ҫав тери асамлӑ туйӑм. Чун-чӗрене юрату ҫавӑрса илнӗ вӑхӑтра урайӗнчи ҫӗре те туймастӑн пек туйӑнать. Мӗншӗн Вӗҫсе тесен, ҫӳретӗн. тӗрӗс. Вӑл ӗҫлеме те, пурӑнма та хавхалантарать. Мӗншӗн тесен юрату вӑл пире ҫунатсем парнелет. Чӑнах та, ман шутпа, юратупа хӗлхемленнӗ ҫынна ӑна тӳрех асӑрхама пулать. Унӑн куҫӗсем ҫуталса тӑраҫҫӗ. Вӑл яланах унӑн чун-чӗринче ырӑ кӑмӑл тата вӑл, ман шутпа, вӑл пурнӑҫ ҫине те ырӑрах куҫпа пӑхать пек туйӑнать мана. Анчах шел те хӑш-пӗр чух юрату ҫак ҫунатсене хуҫма та пултарать. Ун пекки те пултарать, анчах та манӑн Ыррине ҫеҫ шанатпӑр, чӑнах та начар тата хуравсӑр юрату пирки калаҫас килмест. Эпӗ шансах тӑратӑп ҫитес ҫул юратусем хуравлӑ пуласса, ҫӗнӗ ҫемьесем ҫаврасса тата ҫавӑн пекех ҫемьесенче ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килессе эпӗ шансах тӑратӑп. Ҫаплах пултӑр тетпӗр. Ҫапла, ну мӗнех, юлташӑмӑрсем, пирӗн вара халӗ гороскоппа та паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе паллашатпӑр. Мӗн сунаҫҫӗ-ха пире ҫӑлтӑрсем? Тархасшӑн. Сурӑхсен ӗҫтешсемпе калаҫнӑ чухне асӑрхануллӑрах пулмалла. Бизнесменсен ӗҫӗсем паян ӑнсах пымӗҫ. Анчах та хуйха ӳкме кирлӗ мар. Савнипе вара килӗштеретӗр. Вӑкӑрсем, эсир паян ҫӗнӗ япаласем туянма шутланӑ пулсан асӑрхануллӑрах пулӑр. Юлташ вара сире паян савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерет. Эсир вара ҫак хыпар пирки каҫченех калаҫатӑр. Йӗкӗрешсене ҫӑлтӑрсем йывӑр кун пуласси пирки систереҫҫӗ. Пысӑк тавлашу кӗтме пултарать сире. Палламан ҫынсемех ятлама пӑхаҫҫӗ. Урӑх ҫӗре пурӑнма куҫса кайма пултаратӑр. Раксен паян ҫамрӑкланас кӑмӑл пысӑк пулать. Вӗсем вара ирех ҫак тӗллеве пурнӑҫлама шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑкланас шутпа илем салонне ҫул тытма пултараҫҫӗ. Арӑслансене хӑйсен шалти сасси кӑсӑклӑ шухӑшсем сӗнӗ. Ҫавна кура эсир туссене те тепӗр май ҫавӑраятӑр. Эсир паян ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ шырама шутлатӑр. Савнӑ ҫынпа хӑвӑра айван пек ан тытӑр. Хӗрсен паян ҫиҫсе ҫӳремелле мар, чирлесе ӳкес хӑрушлӑх пур. Вӑрӑм ҫул ҫӳреве тухма паян ӑнӑҫлӑ кун мар. Укҫа-тенкӗпе тирпейлӗрех пулма тӑрӑшӑр. Тарасасене пуҫлӑх вӗсен ӗҫне сӑнаман евӗр туйӑнать, анчах та уншӑн хуйхӑрма кирлӗ мар. Тӑрӑшсарах ӗҫлеме пуҫлӑр. Вара пуҫлӑх эсир мӗнле пултаруллӑ пулнине сисетех. Скорпионсем, паян сирӗн кӑмӑл аванах пулмарӗ пулсан пӗччен ларса канӑр. Ачаллӑ скорпионсене вара ачасемпе йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Вӗсене ятланипе ҫеҫ мар, мухтама та пӗлмелле. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем паян лайӑх кун пулать тесе шантараҫҫӗ. Спортпа паян ытлашши туслӑ пулма кирлӗ мар. Хусканусемпе те асӑрхануллӑрах пулӑр. Сирӗн сывлӑх хавшама пултарать. Тукачакисем паян пурне те канашсем параҫҫӗ. Пӗрисене сывлӑх пирки, теприсене вара юрату пирки. Анчах та ҫынсене ӑс парса лариччен малтан хӑвӑра сӑнӑр. Шыв тӑкансенче паянхи кун начар шухӑшсем чылай. Тавлашуллӑ самантсем сире шырасах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем усал шухӑшсенчен тасалма спортзала кайма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем паян хӑйсене ӗнер ҫеҫ ҫуралнӑ пек туяҫҫӗ. Тӗлӗнме ан хӑрӑр, хӑвӑра ача пек тыткалама та ан именӗр. Укҫа-тенкӗ енчен вара тимлӗрех пулӑр. Кунта математикӑри пекех тимлӗх кирлӗ. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, ҫӑлтӑр ҫулӗпе эпир паллашрӑмӑр. Паллах, гороскопра унта лайӑххи те, начарри те пулма пултарать. Анчах та эпир лайӑххи ҫине кӑна шанса тӑратпӑр. Анчах та мӗнле пулсан та, паллах, ҫӑлтӑрсем ҫине шанмалла, пурнӑҫ ҫине, шӑпа ҫине ытларах чухне эпир, тен, хӑш-пӗр чухне кӳренетпӗр те. Анчах та мӗнле пулсан та хамӑр пурнӑҫа хамӑр ырӑрах тума тӑрӑшар. Паллах, шӑпаран иртеймен, ӑна эпӗ ӑнланатӑп. Анчах та пурпӗрех, атьӑр-ха, пӗр-пӗрин, хамӑрӑнне кӑна мар, таврари ҫынсен пурнӑҫне илемлӗрех тума тӑрӑшар. Вот чӑнах та вот хальхи пурнӑҫри лару-тӑрӑва илес пулсан та пӗр-пӗрне хисеплени питӗ пысӑк вырӑн йышӑннине манса ан кайӑр. Чӑнах та пурнӑҫ ҫине ӳпкелешер мар, хамӑра хамӑр шанса, пӗр-пӗрне пулӑшса вӑй ҫитнӗ таран ҫӗнӗ утӑмсем тӑвар. Васкаса мар пулсан та хуллен-хуллен пӗчӗк пӗршер кунне пӗршер пӗчӗкшер утӑм тусан, малалла талпӑнсан пӗтӗмпех лайӑх пулӗ туссем. Ман шутпа васкама кирлех те мар. Ахальтен ваттисем каламан васкакан вакка сикнӗ тесе. Ҫавӑнпа та кашни шухӑша, кашни ӗҫе, кашни сӑмаха пуҫ тавра лайӑх шутласа, тишкерсе каланинчен е тунинчен пахи нимӗн те ҫук пек туйӑнать. Тата ҫавӑн пекех вот, вот ҫак каларӑмӑр ӗнтӗ, урамра усал чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра уйрӑмах пӗр-пӗрне хисеплени кирлӗ тесе каларӑм эпӗ, Ваня. Мӗншӗнне калам-ха? Акӑ вот маскӑсем тӑхӑнма ыйтаҫҫӗ, перчеткесем тӑхӑнма ыйтаҫҫӗ, пӗр-пӗринчен аяккарах тытӑнса тӑма ыйтаҫҫӗ. Ку вӑл ахальтен мар. Мӗншӗн тесен, чӑнах та ҫак чир хӑрушӑ, усал пулнине эпир пурте пӗлетпӗр. Чӑнах та, тӗрӗсех калатӑн, Ксюша, мӗншӗн тесен ҫамрӑксем ҫӑмӑлрах чирлесе ирттерсен те аслисене йывӑртарах килет. Ҫавӑнпа та туссем кӑшт ҫеҫ перекеттер тархасшӑн пӗр-пӗрне. Ман шутпа, аслисене кӑна мар, ҫамрӑксене те йывӑртарах килет. Ҫавӑнпа та пурин те пӗр-пӗрне пулӑшса ҫапла хисеплесе пурӑнни лайӑхрах. Асӑрхануллӑрах пулмалла. Асӑрхануллӑрах пулмалла. Тӗрӗс калатӑн, Ваня. Ну, мӗнех, халӗ вара эпир пӗчӗккӗн ҫак тимӗр, шурӑ тимӗр вӑкӑр ҫулӗ пирки кӑштах калаҫса илер-ха. Тата, паллах, ун ҫинчен пирӗн пӗлмелли питӗ нумай каларӑмӑр, унччен сире палӑртса хӑвартӑмӑр. Мӗнлерех тӗспе кӗтсе илмелле, паллах, ҫутӑрах тӗссемпе ҫутӑ тӗс тӑхӑнса кӗтсе илни лайӑхрах. Ку вӑл пӗрре. Ку пӗрре. Ҫутӑ тӗс вӑл тасалӑх тесе ҫапла вӗт-ха. Ыр кӑмӑллӑх тесе. Тата тимӗр терӗмӗр. Ҫапла, сӗтел ҫинче вара ытларах, ҫӑмӑлрах апат-ҫимӗҫ пулни тата та кӑмӑллӑрах тесе палӑртрӗҫ. Кил-ҫуртра, кил-ҫурта хӗрлӗ тӗссемпе илемлетме ан васкӑр, ытти тӗссем те пуррине ан манӑр. Тата тимӗр терӗмӗр эпир. Ҫапла, тимӗр ҫинчен, тимӗр ҫинчен калаҫас пулсан, тимӗр вӑл хӑватлӑ та ҫирӗп металл тӗссем. Ҫавӑнпа та вӑкӑр та ҫакӑн пек вӑл ҫирӗп выльӑх. Хӑй мӗн шутланине васкамасӑр пурнӑҫа кӗртет тет. Пирӗн те ҫапла ӗҫлесчӗ, вӑкӑр пекех хамӑрӑн тӗллевсене пурнӑҫласчӗ. Тата ҫавӑн пекех ӑсчахсем каланӑ тӑрӑх сӗтел ҫинче. Тимӗртен е тӑмран е фарфортан тунӑ вӑкӑр кӳлепине вырнаҫтармалла теҫҫӗ сӗтел ҫинче. Анчах та ҫемҫе теттене вырнаҫтарни вырнаҫтарнине вӑкӑр юратсах кайманнине палӑртаҫҫӗ. Апла пулсан ҫемҫе теттене тӳрех лартса хума ан васкӑр. Тен, чӑнах та тӑмран е фарфортан, тимӗртен тунӑ вӑкӑр кӳлепине лартни, тен, чӑнах та лайӑхрах та. Тата пӗр туссем ас илтӗм, Ксюша. Вӑкӑр вӑл Индире сӑваплӑ выльӑх шутланать. Ӗне вӑкӑр. Чӑнах та ӗнесем, вӑкӑрсем, вӗсем сӑваплӑ чӗрчунсем, ҫавӑнпа та унта ӗне вӑкӑр какайне ҫимеҫҫӗ. Ҫапла. Чӑнах та, чӑнах та Индинче ҫавӑн пек вот вӑкӑр вӑтамран 30-40 ҫул пурӑнма пултарать тесе палӑртнӑ. Чи нумай пурӑнакан вӑкӑр пирки те, а, чи пысӑк виҫе таякан вӑкӑр вара 1120 килограмм туртнӑ тесе каланӑччӗ пек астӑватӑп. 1120 кило. Ага. Вот, чӑнах та вот ҫак кӑларӑма хатӗрленнӗ вӑхӑтра ҫак япалана асӑрханӑччӗ. А, пӗр тонна та 120 килограммччӗ пуль. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Чӑнах та. Кӑштах улталасшӑнччӗ хамӑр телекуратсене. Тӗрӗсех, тӗрӗсех, тӗрӗсех. Тӗрӗс, ага. Ҫавӑнпа та какай ҫинчен калармӑр пулсан кунта хур-кӑвакал пулмалла. Чӑнах та хур-кӑвакал, чӑх какай, Чӑх какай. кашнинех килте пур пек. Тата курӑксенчен хатӗрленӗ салатсем. Тӗп-тӗрӗс, Ваня. Но тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла. Вӑкӑр ҫулӗнче ҫуралнӑ ҫынсем вӗсем пултарулӑхпа тата ҫавӑн пекех ҫивӗч ӑс-тӑнпа палӑрса тӑнине калаҫҫӗ астрономсем. Камсем ҫуралнӑ-ха ҫак ҫул? Ҫивӗч ӑс-тӑнӗ пирки пӗлместӗп. Эп ҫуралнӑ ку ҫул. Чӑнах та. Ҫавӑн пекех паллӑ ҫынсенчен илес пулсассӑн. Александр Васильев ҫуралнӑ. Вӑл пирӗн чӑнах та Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Васильева пурте пӗлетпӗр. Анчах та чӑнах та вӑл пултарулӑхӗпе те, ҫивӗч ӑс-тӑнӗпе те палӑрса тӑрать. Ку пӗрре. Енчен те Раҫҫей шайӗнче илес пулсассӑн, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх Иосиф Кобзон, Алла Пугачева тата Александр Валуев иккен, Майя Плисецкая, Анна Ахматова, Владимир Высоцкий ҫуралнӑ. Вот, куратӑр, апла пулсассӑн чӑннипех те вӑкӑр ҫулӗнче ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ, пултаруллӑ ҫынсем ҫут тӗнчене килеҫҫӗ. Ку чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах та, туссем, 21-мӗш ҫула ҫитес вӑхӑтра эпир кӗрӗпӗр, тепӗр ултӑ кун ҫеҫ юлчӗ. Апла пулсан ҫак кӗске вӑхӑтра пирӗн мӗн палӑртнисен ӗҫсене пурнӑҫламалла, пурнӑҫламалла. Парӑмсене татмалла. 21-мӗш ҫула вара ырӑ кӑмӑлпа, ырӑ ӗмӗт-тӗллевсемпе тӑвансемпе мирлешсе туслашса тата ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле кӗрекере лайӑх кӗтсе илесчӗ. Чӑнах та, юлташӑмӑрсем, енчен те эсир юлташсемпе, ҫывӑх ҫынсемпе кӑштах ҫивӗчрех калаҫу пулчӗ пулсассӑн пӗр-пӗринчен каҫару ыйтма ан именӗр, ан вӑтанӑр. Чӑнах та, пӗр-пӗрне каҫарма пӗлни вӑл чи лайӑх япала пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн чӑнах та уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та кам паян пирӗнпе пӗрле ҫак вӑхӑта ирттерчӗ, пурне те пысӑк тав. Паянхи куна эпир сире пурне те кӑмӑллӑн ирттерме сунатпӑр. Сирӗнпе паян пӗрле пулчӗҫ Ксения Алексина тата Иван Архипов. Эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Мана эс ан шыран кӗрле. Тарайманнинчен ҫавах пулатпӑрах пӗрле. Санран пуянни ҫук та пуль тӗнчере. Пӗр ҫӗнӗ коттедж туянтӑм иртнӗ эрнере. Юратнӑ ҫынпа хӳшӗ эсӗ ҫук мар. Хальхи пурнӑҫра эс калани пур самант. Утах ҫулупа шутсӑр ан виҫкеле. Мана паянччен нимле пике хирӗҫлемен. Ҫавах пулатпӑр пӗрле. Санпа калачи ярӑнма пур хӗнтай. Епле эс пуҫтах чарусӑр каччӑ, ай-яй. Парам-и укҫа, енчӗк ман туп-тулли. ҫул пекех. Юмах ҫантарма эс маҫтӑр пулсересен. Канмашкӑн каяр тен хура тинӗсе. Ҫуркунне ҫитсен тӑван ялта та тӑвансем. Ҫук вӑйпа пӑхтараймӑн вӑрман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, чунӑмпа шыв пекех капла. Эпир расна санпала. Ҫук вӑйпа пӑхтараймӑн вӑрман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, юратупа асамлӑ ырӑ юмах пӗрне-пӗри савсан анчах. Ыйтас килет пӗрмай санран, юрас тесессӗн кӑмӑлна, мӗн тумалла-ши илсе ман? Мухта ялан хӑвна, эс хаклӑмастан никама, мӗн чухлӗ хӗр савать сана, ан ӳркенсен суйлама. Ма сивлетӗн-ши мана? Эп янӑ СМС-сене, эс кураканӑн ҫийӗнче, шел курламастӑн вӗсене.